Unwaan. Pio Fernandez. Oho. Pag igwa na siya kan dokumento na yan, ano daay na siya ning antigen, swab or saliva test kada bes na malaog sa linderos kan albay? Dain na sa malaog. Pero dahil mahigpit kita ngunyan sa Delta variant, takot nga hindi kita malusutan, tapos nagta-travel sila sa mga ibang lugar outside of Albay, na posibleng may makatuparan sila na nagruluwas sa Manila sa paghigpit na posibleng positive. Kaya every 15 days, ma-expire yan, ma-renew sila na may kasabay na negative test result Every 15 days. every 15 days. Bali sarong na sa nang best ano? Tapos siguro kita, baka bigla silang nag-positive, Iyo. tayo mo na makarinyo, home quarantine mo na. Ayo. Iyo ang sulad kaya 15 days. Mm-mm. So validity. Di iyo palanaan. So that will answer now all itong sumakaputan, mga nagtatrabaho sa luwas kan albay, na siminal mina uli digdi, siminal mina pasirig duman tabi Sir Cedric ano? Pero ang ano dyan, kung maduman man sana, tapos mabalik man sana maghapon, i-travel pa sana silang itauta. Yeah. Tapos kung maduman naman after 1 week, na 1 day man silang balikan, i-validate na lang so dating travel pass. Dahil pagtapok, tayo yan na fill up na lang sa ibaba na i-validate kung anong pizza naman ang coverage. Di ngaya mamakal ako ning urig duman sa kwan, sursugon, kunya na aldaw, mabalik man siya na hapon, travel pa sana. Travel pass na. Okay, maduman nga Maski po. so, ali man sa sursugon na mapaligaspi, na mabalikan man sana na once in a while man sana, pwede man sana mag-request online na travel pass. Digdi sa tumahagad. May pagpaluwas may kan executive order na explanatory EO on Delta variant. Naka-attach naman sa mga email addresses kang LGU of destination or LGU of residence. Oho. Kasabay naman so bagong email address para digdi sa pag-online kang apps mo. So we will just wait na lang sa AO na yan Sir Cedric, ta premature man na pag-restore ta tibaan may ma-refine pa kamo dyan ano masala dugod kita. Sa aga. Pag-una ko. Oo. Pag-una ko tapigibo may kasubang iyan ang nagsurat si attorney Ian makasi nag Oho. halos kami nag-uban na talk input. Iya. Pag-una ko dahil nakita masala gayon. We'll get back at you sa agang mga 9 o'clock. Makwanta discuss na in yan. details. In details na yan tabi Sir Cedric. Ano po? Iya tabi. Di kuwaon ko dyan so kani bunjing permanenteng pass. Magkuha si Bonjing kanita pag di siya nagkuha kani ali siya sa nagaga na siya ki antigen test para sa travel pass. Kaya kuwaon ko dyan sa imuski bunjing. Kasi siya gusto niyang isabay sa travel pass. Bonjing. Ito nagugas ki plato sa ibaba. Aday na aday. Ayan. Okay. Sige, salamat Sir Cedric. Okay tabi. Thank you so much.